Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nuɣal-d ad neddut yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil di leqraya n tebrat n lewḥi i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ i wat Kulusya. Di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ass-agi, di nnuba n wass-agi, ayen ara d-nwali d ayen yeɛnan taẓallit i Sidi Ṛebbi. Ayen ara d-nɣer, ad t-id-nɣer deg yixef wis 4 di tseddart tamezwarut ar tis 4. Atan ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yenṭeq s lewḥi n Sidi Ṛebbi, atan d acu yenna. Yenna: "Ad awen-iniɣ dumet di tẓallit, iliwet d wid yukin. Qeddmet tiẓilla-nwen i Ṛebbi s leḥmadi d ucekkeṛ." Tagi d lewṣaya ɣef wayen yeɛnan taẓallit. Amceggeɛ n Lmasiḥ ayen iwala d ayen d-ittweḥḥan fell-as i aɣ-d-yenna. Iwala amek i ilaq ad tili tẓallit-nneɣ. Axaṭer taẓallit-agi aṭas, aṭas ad d-nini, aṭas ur tt-nefhim ara. Meɛna amceggeɛ n Lmasiḥ yenna: "Ad awen-iniɣ dumet di tẓallit", yenna dumet, dumet di tẓallit. Iliwet d wid yukin, yeɛni mačči d wid yeṭṭsen, axaṭer leɣrur n ddunit daymen yewjed. Ayen yettɣurrun di ddunit daymen yewjed. D tagi i d lmeɛna i telha tẓallit. Ilaq ad ndum di tẓallit. Inna: "Qeddmet tiẓilla-nwen i Ṛebbi s leḥmadi d ucekkeṛ." Nwala dagi amceggeɛ n Lmasiḥ acḥal i d-isseḥṛes ɣef wayen yeɛnan taẓallit, ɣer tẓallit. Dagi yefka-d tlata leḥwayeǧ i ilaq ad tebnu tẓallit-nneɣ. Ɣef tlata leḥwayeǧ i d-yefka. Lḥaǧa tamezwarut, yenna dumet d ddwam. Ilaq ad ndum di tẓallit. Lḥaǧa tis snat, teẓram lḥaǧa tis snat d acu-tt? Inna taẓallit-nwen ma tqeddmem i Sidi Ṛebbi, ad tili s leḥmadi d ucekkeṛ. Yeɛni ad tili mačči s leḥzen, meɛna s lferḥ yellan deg wul, ad nqeddem taẓallit-nneɣ i Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa nniḍen yenna, tagi ilaq ihi ad tilim tukim, mačči d wid yeṭṭsen. Tlata n leḥwayeǧ-agi ilaq ad ilin i tẓallit-nneɣ. Ad ndum di tẓallit, ad nili d wid yukin, mačči d wid yeṭṭsen, yeɛni mačči d wid i tɣur ddunit, mačči d wid i tesseṭṭes ddunit, xaṭer ddunit tezmer ad k-d-tini acu tenfeɛ tẓallit-agi. Ur tenfiɛ ara. Aql-aɣ nettwali lɛibad ur ttẓallan ara, meɛna ɛacen. Meɛna amek i ɛacen? Inna ḥadret ad tilim d wid yeṭṭsen, ad ken-tesseṭṭes ddunit. Aṭas n lesrar ara nẓer ɣef wayen yeɛnan taẓallit, akka sya ar zdat. D acu i d taẓallit? Tamezwarut ilaq ad nefhem d acu i d taẓallit. Taẓallit mačči d tin akkenni n lwaǧib, ad s-txedmeḍ lwaǧib i Sidi Ṛebbi, aql-ak yettali-as-ak taẓallit, tefriḍ ṭṭlaba dayen, aql-ak treyḥeḍ. Ala, mačči d tin i d taẓallit. Taẓallit mačči am akken nxeddem zik, ad d-teɣreḍ tasuret, ad tettɛawadeḍ di tinna kan. Aql-ak tettẓallaḍ. Sidi Ṛebbi ur d-ismeḥsis ara maḍi i tẓallit yecban tagi. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, ayen ad d-nini kamel, d ayen ireṣṣan, d ayen yebnan ɣef tidet, d ayen yebnan ɣef wawal n Ṛebbi i nesɛa i tektabt iqedsen. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, netta d Ssid yellan d Ssid n lxelq n ddunit. Netta yettẓalla. Dagi ara nesteqsi acuɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa yeḥwaǧ ad iẓẓal. Acuɣer yeḥwaǧ ad iẓẓal? Dagi i nefhem yiwet n lbaḍna yellan di tẓallit. Sidna Ɛisa yeḥwaǧ ad iẓẓal i wakken ad yili dayem di tdukli netta d Baba Ṛebbi. S wacu tebɣiḍ ad nehder i Baba Ṛebbi? Di tẓallit. Taẓallit yellan deg wul-nneɣ. Sidna Ɛisa yettẓalla, yella daymen di tdukli netta d Baba Ṛebbi. Tagi i d lmeɛna tameqqrant. Ihi Sidna Ɛisa yessefhem-aɣ-d lameṛ-agi am wakken ilaq lḥal. F ayen yeɛnan taẓallit. Wagi ad t-nɣer di Linǧil-ines, Linǧil n Lmasiḥ yuran di Marqus, ixef 14, taṣeddart 38. Sidna Ɛisa acu yenna? Inna, iliwet tukim, am akka d-yenna umceggeɛ Lmasiḥ. Iliwet tukim, ternum ad tesɛum leɛzem ɣef tẓallit. Ternum teẓẓallem i wakken, acu? I wakken ur tɣellim ara deg ujerreb. Iliwet tukim dayem d taẓallit ad tewjed. Inna i wakken ur tɣellim ara. Ur tɣellim ara deg ujerreb. Ur tɣellim ara di leɣrur n ddunit. Ikemmel inna, Lmasiḥ Sidna Ɛisa ikemmel inna, imi ṛṛuḥ yebɣa ad ixdem ayen ilhan, meɛna tanefsit terra-t iḍɛef. Bnadem meskin d tanefsit i t-irran iḍɛef, axaṭer tekka-d nnig-s, teɣleb-it. Tesseɣli-t ad nini kamel. Xas ṛṛuḥ yebɣa ad ixdem ayen yelhan, meɛna ur yezmir ara. Tanefsit terra-t iḍɛef. D wigi merra i lesrar yellan di tẓallit. Ishel a leḥbab i wakken bnadem ad yeɣli di leɣrur, ad yettwaɣur. Ass-a yeqqim mebla ma yeẓẓul, neɣ yettu, ur s-tuqiɛ ara lmeɛna, ad iwali ur tufiḍ d acu yeḍran. Dɣa ad yini, ur tenfiɛ ara tẓallit-agi. Aql-i ur ẓẓulleɣ ara 8 yyam, ur ẓẓulleɣ ara ccher, ur tufiḍ acu yeḍran. Ur yeɛlim ara belli Sidi Ṛebbi d aḥnin, yeṣber. Sidi Ṛebbi iṣebber-aɣ. Meɛna ṣṣber n Sidi Ṛebbi yesɛa lḥedd. Awal n Ṛebbi yeqqar, dumet di tẓallit. Dumet di tẓallit. Lmeɛna n wakka, ilit di tdukli, kunwi d Sidi Ṛebbi d Lmasiḥ. S wacu ad tilim yid-s di tdukli, ad tilim yid-s di tẓallit. Taẓallit-agi d lhedṛa, am akken ad theddreḍ kečč d baba-k. D lhedṛa i baba Ṛebbi. D lhedṛa nekni d weḥnin n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. S wacu ad s-nehḍer? Ad nehḍer i tẓallit. Ad s-neḥku lbaṭna n wul-nneɣ. Ad as-neḥku leɣben ma nesɛa-t deg wul-nneɣ. Am wakken daɣen ad as-neḥku lferḥ. Lferḥ yellan i tudert-nneɣ. Ad s-neḥku, meɛna lecɣal-agi merra i tẓallit. Taẓallit mačči d ṭṭlaba i k-yettalas Sidi Ṛebbi. Ala. Taẓallit d tadukli d Sidi Ṛebbi, taẓallit d lhedṛa am wakken theddeṛ d baba-k. Axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel mi ara ɣ-iwali yella yid-neɣ, nella yid-s, dayem taẓallit tesdukla. Akka i yella liman iṣeḥḥan, win t-yesɛan di Ṛebbi. Aseɛdi d win yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi, yernu yesɛa liman. Mazal ad nẓer lmeɛna nniḍen n tẓallit, wagi ad t-id-nɣer deg Ihellilen, ixef 121, taṣeddart tamezwarut ar tis 8. Nwala yeɛni lqima i tesɛa tẓallit, acḥal Sidi Ṛebbi annect-agi merra yesḥerṣ-d ɣef tẓallit. Xaṭer tenfeɛ-aɣ aṭas, mačči d kra. Ad t-id-nɣer deg Ihellilen. Ma tesɛam taktabt iqedsen, tura neḥmed Sidi Ṛebbi, nesɛa taktabt iqedsen tekmel. Kullec yella deg-s. Wagi d lxir n Sidi Ṛebbi, eh? Tzemrem ad teɣrem akk lecɣal-agi. Voilà. Ihi ula deg Ihellilen 121, taṣeddart tamezwarut ar tis 8. Inna: S idurar i refdeɣ allen, leslak i yi-d-yusan dinna. Tfehmeḍ mliḥ? S idurar i refdeɣ allen, leslak i yi-d-yusan dinna. Leslak sɣur lḥeyy n daymen, ixelqen igenwan d lqaɛa. Acu lmeɛna s idurar i refdeɣ allen? Tenniḍ-as ɛni ar udrar? Ar udrar d icerfan? Lmeɛna s imukan ɛlayen. Ilaq awal n Sidi Ṛebbi ad tɛebbreḍ akken ad tfehmeḍ. Lmeɛna s imukan ɛlayen i refdeɣ allen wuɣur, anwa i yellan d aɛlayan kamel? D Sidi Ṛebbi i yellan d aɛlayan. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa i yellan d aɛlayan, yellan ass-a d ayeffus n Sidi Ṛebbi. Ad s-d-ɛiwdeɣ, yenna: S idurar i refdeɣ allen. Leslak i yi-d-yusan dinna, d leslak i yi-d-yusan mi refdeɣ allen-iw, yettsemma d tagi i d taẓallit. Xaṭer refdeɣ allen-iw ɣur-s, akken ad t-waliɣ, i yi-d-iwali, ad s-ḍelbeɣ ayen i bɣiɣ i Baba Ṛebbi. S idurar i refdeɣ allen, leslak i yi-d-yusan dinna. Leslak sɣur lḥeyy n daymen ixelqen igenwan d lqaɛa. Yettsemma lmeɛna dagi, yefka-d, ma terfdeḍ allen-ik ɣur Sidi Ṛebbi, Netta i ixelqen igenwan d lqaɛa, ḥader ad tettuḍ. D anezmar i yella. Acemma ur ixuṣṣ. Mazal ikemmel yenna. Yenna d netta fell-ak yettɛassan, leɛmer i t-yeɣdir yiḍes. Ur yettnuddum ur yeggan, agdud-is ur t-yeǧǧi weḥd-s. Nekni d agdud n Sidi Ṛebbi, d lqum, ur aɣ-yeǧǧi ara weḥd-neɣ. Axdim n Sidi Ṛebbi deg Ihellilen, s lewḥi i yenṭeq, iwala lecɣal-agi. Twalaḍ? Yenna d netta fell-ak i yettɛassan, leɛmer i t-yeɣdir yiḍes. Yeɛni ur ttaggad ara. Ɣir ttkel. Netta fell-ak i yettɛassan, leɛmer i t-yeɣdir yiḍes. Twalaḍ? Ur yettnuddum ur yeggan ɣef ugdud-is, ur t-yeǧǧi weḥd-s. Mazal ikemmel yenna. Yenna Ṛebbi fell-ak d aɛessas. Twalaḍ? Ṛebbi fell-ak d aɛessas, ɣef uyeffus-ik bḥal tili. Tessneḍ acu i d tili? Am tili-inek, am tili-nni, ma twaliḍ iṭij, tesɛiḍ tili, tettabaɛ-ik. Akken Sidi Ṛebbi yenna bḥal tili inek. Ṛebbi fell-ak d aɛessas, ɣer uyeffus-ik bḥal tili. Twalaḍ? Ur k-ikkat yiṭij n wass, wala aggur n tziri. Iṭij n wass, lmeɛna-s deg wass. Ur tufiḍ acu ara tagadeḍ deg wass. Ur tufiḍ acu ara tagadeḍ deg yiḍ. D wagi i lmeɛna i yenna, aggur n tziri, yeɛni deg yiḍ. Ittsemma iḍ d wass, ulac lxuf. Acuɣer? Xaṭer lmeɛna n tẓallit, deg wawal amezwaru, yenna, refdeɣ allen-iw s idurar, twalaḍ? S idurar mi refdeɣ allen. Mazal ikemmel yenna, Inna s yes di kul ccer tmenɛeḍ, d netta i iɛussen tarwiḥt-ik. Iɛuss fell-ak mi akken i truḥeḍ, iḍmen-ak tuɣalin-ik. Wala. Iɛuss fell-ak mi akken i truḥeḍ, iḍmen-ak tuɣalin-ik. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, teẓram akka belli acḥal d win yeffɣen ṣṣbeḥ, ur d-yuɣal ara tameddit. Ur d-yuɣal ara tameddit. Meɛna dagi acu yenna? Ad s-d-ɛiwdeɣ. Yenna s-yes di kul ccer i tmenɛeḍ, tmenɛeḍ di kul ccer. Ccer yekkaten, ha? S-yes di kul ccer i tmenɛeḍ. D netta i iɛussen tarwiḥt-ik. Netta i iɛussen tarwiḥt-ik, mačči d tiḥerci-inek. Yenna-k, iɛuss-ik ma akken i truḥeḍ, yernu iḍmen-ak tuɣalin-ik. Ad nini-t amin neɣ ala? Ad nini-t amin i Sidi Ṛebbi ɛlayen. Wagi tura, d lameṛ, ad nini ɣef lameṛ-agi wis tlata, am wakken i d-nesla Mi ara nqeddem tiẓilla-nneɣ, mi ara nqeddem tiẓilla-nneɣ i Sidi Ṛebbi, am wakken i t-iḥemmel. S leḥmadi d ucekkeṛ ara nqeddem tiẓilla-nneɣ i Sidi Ṛebbi, s lferḥ. Ad kemmleɣ, amceggeɛ n Lmasiḥ, amek yenna? Yenna mi ara tettẓallam. Twalaḍ? Yenna ma tettẓallam, ẓẓallet fell-aɣ nekni, yeɛni ɣef yixeddimen n Sidi Ṛebbi. Ma yella amceggeɛ n Lmasiḥ yellan d axdim n Sidi Ṛebbi, yebɣa taẓallit fell-as, yeɛlem ɛad nekni acḥal i neḥwaǧ taẓallit. Lmeɛna-s, amceggeɛ n Lmasiḥ yesdukkel-d ixeddimen n Sidi Ṛebbi merra. Ixeddimen n Sidi Ṛebbi i nesɛa di tmezgida-nneɣ. Yewwi-d ad neẓẓal fell-asen. Wagi yessuter-it-id, yenna ẓẓalet fell-aɣ. Mačči d netta s yiman-is i yeɛna, meɛna ixeddimen n Sidi Ṛebbi am akken llan. Ḥwaǧen ad neẓẓal fell-asen. Yenna mi ara teẓẓalem, yenna ẓẓalet fell-aɣ. Twalaḍ? Yenna ẓẓalet fell-aɣ. Acuɣer? Yenna i wakken Ṛebbi ad yelli tiwwura. Ɛni Ṛebbi bac ad yelli tiwwura yeḥwaǧ taẓallit-nneɣ? Dagi tura i llan lesrar aṭas ur ten-nefhim ara. I yellan di lmeɛna n tẓallit. Ṛebbi yessen ad yelli tiwwura mebla ma nḍelb-as. Meɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad as-nini nekni. Sidi Ṛebbi yebɣa ad nekni ay ḍelben. Sidi Ṛebbi, ur nettɣimi ara, ur t-nettlaɛi ara, mačči am win akken ad teqqimeḍ ur tettlaɛiḍ ara, theddreḍ yid-s. Meɛna yebɣa i wakken ad nehder yid-s. Ad as-nessuter, ma as-nessuter i Sidi Ṛebbi, yettsemma iwala belli s lebɣi n wul-nneɣ. Yettsemma nefka-yas ttesriḥ bac akken ad yexdem lxir deg wulawen-nneɣ, axaṭer nekni i s-t-iḍelben. Mačči d tin akken n bessif. Meɛna iwala-d ɣer wulawen-nneɣ amek i nessuter lḥaǧa-agi di tẓallit. Wagi yura di Lemtul. Yura di Lemtul 15, taseddart 29, yeɛni, yenna Sidi Ṛebbi ulac-it gar yimcumen. Gar yimcumen ula ḥedd-it, ulac d acu ara yexdem din. Axaṭer ur t-ssinen, ur as-heddren. Ur ttẓallan s yisem-is. Ihi, ula d netta ulac-it din. Yenna gar yimcumen Ṛebbi ulac-it. Yenna meɛna isell-d i tẓilla n wid yettabaɛen lḥeqq. Ass-agi ma nettabaɛ lḥeqq, nettabaɛ abrid n Sidna Ɛisa, d abrid n lḥeqq, ulac wayeḍ, ulac abrid nniḍen. Iberdan akk n ddunit ttɣurrun, ḥader ad k-ɣurren. Ihi Sidi Ṛebbi ad d-isel i tẓallit-ik, ma tendehḍ s yisem-is. Xaṭer iwala-k tḥemmleḍ ad thedreḍ yid-s, ad k-yeččar s ṛṛuḥ-is, ad ak-d-yessken merra lesrar yellan di lebɣi-ines. S wakka, ur tɣelṭeḍ ara, ur ttaggad ara. Twalaḍ? Amceggeɛ Lmasiḥ, d wagi i yenna. Yenna, ẓẓallet fell-aɣ akken Sidi Ṛebbi ad yelli tiwwura. Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ixeddem leqder i yigad iheddren yid-s di tẓallit s lmaḥibba n wul-nsen. Heddren yid-s di tẓallit s lferḥ n wul-nsen. Ma teẓẓalleḍ ɣef wabɛaḍ nniḍen, Sidi Ṛebbi ad k-ixdem leqder. Iwakken ad yuɣal lɛezz i yisem-is, ayen akken i teẓẓulleḍ ɣef lɛebd nniḍen, ad twaliḍ yeḍra. Ad tiniḍ, ḥemdeɣ-k ya baba Ṛebbi. Ẓẓulleɣ ɣef leflani, ẓẓulleɣ ɣef uxdim n Sidi Ṛebbi, teṣṣreḍ, tɛawneḍ. S wakka i yettuɣal lɛezz i yisem-is. Yenna Sidi Ṛebbi, ulac-it gar yimcumen, meɛna gar wid yettabaɛen lḥeqq, yesmeḥsis-d i tẓilla-nsen. Yefreḥ yes-sent, iḥemmel-itent. Ma tessutreḍ lḥaǧa i Baba Ṛebbi, kečč d mmi-s i telliḍ neɣ d yelli-s i telliḍ. Acḥal i yefreḥ Sidi Ṛebbi s wakka. Sagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ay d lmeɛna akk n tẓallit, ah? Amceggeɛ n Lmasiḥ mačči ɣef yiman-is i tuɣ, mačči ɣef yiman-is. Meɛna d axdim n Sidi Ṛebbi, mazal, mazal, mazal yettweṣṣi, yettweṣṣi ass-a, yettweṣṣi ar azekka. Axaṭer d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i ixeddmen di lecɣal-is netta s yiman-is. Voilà. Yenna, ẓẓallet ihi, ẓẓallet ihi s leḥmadi d ccekran i Baba Ṛebbi. Netta yefreḥ yes-wen ad ken-id-yeqbel. Voilà. Sidi Ṛebbi yettraǧu deg-neɣ i wakken ma nesla akka awal-is, ad t-nessexdem i tudert-nneɣ. D ayagi kamel ay yettraǧu. Wagi yura di Yuḥenna 1, taseddart tamezwarut, yenna ayen akken yellan, ayen akken yellan degmi ay tebda ddunit, yenna d ayen akken iwumi nesla, d ayen i nwala, d ayen i neṭṭef s ufus-nneɣ. Wagi ihi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mazal di lesra n Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad nuɣal ɣer lamer-agi di nnuba tayeḍ di lebɣi Ṛebbi. Yis yal imir qqimu di talwit.